Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo cov pab saib kuv cov video thiab cov YouTube no na. Hnub no ces kuv yuav hais txog cov Hmoob twg no ces mus ntseeg Tswv Yim Nkaj Neeb na, Hmoob tus cawm seej na, cov Hmoob cov mus zwm rau ntawm Tswv Yim Nkaj Neeb na. Kuv hais rau peb kwv tij sawv daws yog Tswv Yim nws nyiam ua tau teb chaws cas mej mus ntees coob no li, hab cas mej mus ntshaw teb chaws no li. Yus yog ib tug Hmoob yus twb paub tias nws plam na, cas mej mus ntseeg no li. Mej ntseeg tias nws ua tau teb chaws hab los. Kuv xav tias mej yog nyiaj kws mej nkwm mej xa mus rau Tswv Yim ko na, tsis tsim nyog qhov mej yuav xa mus. Tswv Yim ko nws lag mej cov nyiaj noj xwb na, nws ua tau teb chaws qhov twg? No lub hnub xyoo no twb yog 2020 lawm na. Tswv Yim tias Tswv Yim yuav coj mej mus teb chaws, ua cas Tswv Yim ho tsis paub coj li, ho coj tsis tau ib tug mus huv Tswv Yim lub teb chaws rau peb xauj tias mus nyob hauv lub teb chaws thaij tso rau hauv YouTube no rau peb xauj. Has tas Tswv Yim lub teb chaws muaj Hmoob nyob lawm. Kuv xav hais rau peb kwv tij sawv daws na, xav mej txhob ntseeg Tswv Yim, peb txhob mus xa cov nyiaj no, cov nyiaj Tswv Yim hais tsis yog qhov nyiaj tsawg na, nws yog ib qhov nyiaj ntau. Ua cas mej mus zwm coob no li? Yus ib tug neeg nyob yus lam paub xav. Tswv Yim nws tias nws ua tau teb chaws, qhov ko nws lam hais xwb na. Kuv xav hais rau peb kwv tij Hmoob sawv daws na, cov kws twb mus zwm lawm los cia li tso tseg na, ho cov tsis tau mus zwm tseem tias yuav mus zwm rau Tswv Yim Nkaj Neeb, Kab Tsib Neeb no na. Kuv xav tias mej txhob mus zwm no. Mej mus zwm los nws tsis muaj teb chaws rau mej nyob na. Nws tsuas lag mej cov nyiaj mej xa mus rau nws, nws tau noj tau haus xwb na. Nws los nws ua tsis tau noj tsis tau haus, nws lag mej, kom mej xa mej cov nyiaj mus rau nws noj. Kuv xav tias peb kwv tij Hmoob qhov twg yeej tus pw ntshaw teb chaws, tab sis tam sim no lub ntiaj teb no tsis muaj av rau peb teb chaws lawm na. Yus yog ib cov Hmoob tsawg tsawg xwb, yus nyob ntawm puab lub teb chaws, yus nyob ntawm lub teb chaws Việt Nam hab las Mis Kuj Tsoob Kuj. Cov Hmoob puav leej muaj nyob hauv lub teb chaws lawm ces yuav thiaj lawv luag. Txhob tias yuav mus muaj ib lub teb chaws, qhov no Tswv Yim tias Tswv Yim ua tau teb chaws nws tsis muaj. Vim li nws ua tau teb chaws lawm nws yuav coj peb mus nyob, yuav coj tiag tiag. 2019 no na, nws tias nws yuav coj Hmoob mus tuaj kev cai dab qhuas tas nws yuav coj mus. Ua cas tsis pom coj peb tus kwv tij Hmoob mus li? Kuv xav hais rau peb kwv tij Hmoob, cov ntseeg lawm los tso tseg na, ho tsis tau ntseeg los txhob ntseeg lawm na. Nyob zoo peb kwv tij na.